Jora hinmani bo kisani kokya khu. Janija jora phaikha khe janija jora twino ma thanglaio o swngcharno yakarwi. Talikao swijak kebo hwnmaya. Talikao swijak tongmani twino. Talikao je swijak atwi khaino o swngcharno yakarwi ma thanglaio joto borok rokno. Omo hai kheno khoroksa bukhukni koktwma kasui phaikha. Swngcharno kaham kwrwng khe nukya sanino o swngcharno yakarwi ma thanglangkha khoroksa bukhuk. Koktwma kasakha Jompui jolani bising khopjaknai Krishnajoi parao tongnai Sochindra Debbarmani bwsajwk bukhuk Kiron Debbarma mungwi. Bo Government Degree College Khumulwngo rwng swrwngwi tongmani fourth semester o, phiyaba sangrong salni sarik dam bwrwi tamwi tongmani joraono o naithothok swngcharno yakarwi ma thangkha bukhuk Kiron Prabhat Debbarma. Koktwmani bisingtwi sai mankha bukhuk Kiron Prabhat Debbarma sal kwdwkma romwino sak hamya wngwi tongmani. Sak hamya wngwi tongmani bagwi sak nai nok rogobo twlangwi thanglaikha, phiyaba hamrwi manliya nok nukhungni borokrok. A joraono thwibo haino nangwi tongmani bukhuk Kiron Prabhat Debbarma. Government Degree College o Khumulwngo rwng swrwngwi tongnai bini bayapsong sak nai nok rogo phaiwi bono je thwi nangmani jora twi thwibo hano rwlaikha. Phiyaba thwi rwmani yagulobo mwthangwi ma rwklailiya Kiron Prabhat Debbarmano. Aboni yagulo pha salo Khumulwng Degree College ni rwng swrwngnai joto bini bayapsong phaiwi bini langma mwthangwi manliya wngma bai bono paithak nairwkmung nairwkna hwnwi phailaijak bini nukhungo Krishnajoi parao. Bono paithak nairwkmung nairwklaikha bini bayapsong. Aboni yagulo bwsajwk bukhuk Kiron Prabhat Debbarmano kwmajagwi nok nukhungni bororok tei buma buphasongrok belai kheno kha yoklaijak, belai kheno kaplaijak. Swngcharno se kaham khe nukya khu, nukya sanino o swngcharno no yakarwi ma thangkha bukhuk Kiron Prabhat Debbarma. Umor kisaono langma chokha sak hamyao kwlaiwi bukhuk Kiron Prabhat Debbarma. Bini logisong, bini bayapsong, rwng swrwngnai bini palsong bo haino kaplaijak, moklaijak, kha yoklaijak, tei parani bororok bo haino kha yoklaijak. Aboni bagwi pha salo bono hamjaknai, bono chajaknai, bini bayap, bini logi, bini rwng swrwngwi tongnai, bini pal jotono phaiwi bono paithak nairwkmung nairwklaikha tei bini nok ganao tongnai bini kamini lukurok bo haino bono paithak nairwkmung nairwklaikha. Phiyaba umor kisaono langma chowi thangmani bai o swngcharno kaham kwrwng khe nukya sanino langma chowi thangmani bai belai kheno kha yoklaijak nok nukhung tei kamini borokrok. Abono hino kwpalo swijak, talikao swijak kebo hwnmaya. Jotoni jora phaikheno jotono janija jora twino o swngcharno yakarwi ma thango, phiyaba umor kisaono o swngcharno kaham kwrwng khe nukya sanino langma chowi thangjakha bukhuk Kiron Prabhat Debbarmani. Lamsogo joto Tripura News 8 ni mampli nai tongo joto takhuk tei bukhuk song, ang tongo norokni logi Rajib. Tini omo haino khoroksa rwng swrwng tongnai Government Degree College Khumulwngo bukhuk Kiran Prabha Debbarma miya sarik sanjani 4ta jorao bini langma cholangkha. Omo hai kheno belai khe jora romwi sak hamya bemar kwlaijak, abono rwgwi bini college ni rwng swrwngnai bini bondhu bayarok bono je mansak thwi rang omo hai chuba laikha. Aboni bisingo bo bini bondhu bayarok, bini ma pha, bini nana thaku bono narwk manlaiya, bini langmano narwk manlaiya. Omo hai tini bo omo hai kheno bini kasto khaijak thani bini college ni rwng swrwngnai bini bondhu bayarok bono phai narwk phaikha. Bukhuk Kiran Prabha Debbarmano belai khe kha khamsoknai kok, omo hai chwrai ni se ma pha song bwsano pusi twi phaimani yagulo ma pha se bwsano o langmano arima nuksio, hwnkhe bo jorao sogwi kha. Omo hai rok ni bisingtwi chwng bini ma ni khuktwi no khna lainai bukhuk Kiran Mala bwswk din romwi omo hai khe sak hamya bemar kwlaikha. Lamsogo bukhuk. Ani chwrai hamya kwbangma din balokha, Hwnkhe bono doctor rok check up khaikha, check up khaimani pore bono thwi rok kwrwi hinwi sajakha. Thwi rok maya wng tongwi bongni college ni student rok bono chubakha thwini bagwi. Hwnkhe tobo phano bono thwi rok dawi rw phano bono bachirwi narak manliya. Bini bo hai rogi wngkha ang bo sai manliya. Omo hai sak hamya wngwi tongmani bwswk rok balokha? Bo de hangrai phuru simi tamo mas wngkha ba ang abo sana rwngliya. Doctor ni report o tamo hai rok rogi rok phaijak? Doctor ni report kuno rogi phaiya, sudo thwi kwrwi. Thwi kwrwi. Nongni bisingo kuno mane alka buini nojor omo hai rok kuno sondeho rok to doctor? Abo hai to naikha hwnkhe abo haino nukjago. Aboni bagwi doctor ni report o bini rogi rok manjakya wngna, thwi rokni bagwi simi problem wngkha kwrwini bagwi. Hwnkhe thwi dawi bo bono bachirwi narak manliya. Thwi dai tubui chwng bono tei waisa haino hai kobiraj o twlangkha. Hwnkhe bono sao bo buini wngko khaijakha hinwi nai. Aboni bagwi bachirwi narak manliya, bono nai rwrwk, bari rwrwk. Kobiraj rok je bono naio, teibo bario bo. Agi rogo bukhuk Kiran Prabhat bo omo hai sak hamyani bisingtwi nok rogo tamo rok sai kwlangma tong? Bo to kuno saya, bini sak hamyani bagwi sak kosto wngjak tongmani bagwi bo hamnani muchungjagwi simi sai tongo ta. Ang buphuru hamnai, bahai khe hamnai, hai khe mang da kwlai rok tongsinai bisna o khe hinwi. Hinkhe ang buma ba bwkha yogo, muktwi kwlai te ani. Borokni joma koi jona? Bongni joma khe bwrwi mang dui jona. Bini bai okra kaijakha, khe bo khoroksa, bo khe kusu.